Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dari mulut luahan hati sanubari. Adek jo limbago kok tak taturui sambah jo simpuah menjalani. Sambah hambo kepada angku-angku nini mama nang gadang basa batuah. Gadang de adek di pusako basa de anak kemanakan. Taruh kepada Imam Katik Maulana jo tuangku. Nan duduk baca min kitab tagak rintang di petuah. Suluh nyotarang di dunia bendang sampai ke akhirat. Taruh kepada bundo kanduang limpapeh rumah nang gadang sumarak dalam kampung hiasan dalam nagari. Undang-undang ke Madinah payung panji ke Sarubo. Taruh kepada nan mudo pembimbing dunia aso terantang duo sudah tahu disopan dengan santun tahu di baso jawasi. Alun tekilek latakan lambulan lasakak 30. Tekilek ikan dalam air jalo tibo lah tentu jantan batingonyo. Langkok sagalo kepada dun sanak viewer channel Inyak Sarugo dimanapun berado, di surau, di kadai, di lapau, dimanapun berado na menyaksikan konten channel Inyak Sarugo nangko. Alhamdulillahirabbil alamin dun sanak kasadonyo pada di hari kini nangko di sakatuiko kini kita baswo badiet dalam channel Inyak Sarugo membahas tentang adat jo budaya alam Minangkabau. Jadi apa tema kita kini kau mak? Alu sambah simpan duduk. Sambah simpan duduk. Dia itu sana. Di tema kita kali itu adalah alu persembahan simpan duduk. Nan simpan duduk sebenarnya. Di simpan duduk. Aku ndak duduk awak simpan-simpan dah nak itulah. Itu seni bahasa di Minangkabau. Jadi nan alu persembahan simpan duduk aku nan sebenarnya adalah satu tradisi nenek mamak di Minangkabau. Dalam suatu acara atau dalam suatu beralik, ya, nyo baru naik ke rumah, itu pihak si pangka akan meminta maaf dulu kepada alik nan datang. Sebab bala dek itu, yo namanya awak ke manusia kan begitu, namanya awak dalam rumah. Kadang kok tak sampik-sampik duduknya atau kok mamak ko patut dipangka atau bawa dia awak ke ujung atau mamak ko patut di tepi duduknya tak bawa ke tengah. Itu kan sumbang salah dalam adat. Dia janda boleh ndak tasu nama itu. Dia si pangka lebih dahulunya minta maaf. Itulah kepandaian orang Minang. Nyo memintih di ulu-ulu menyawak di ilia. Kan itu emak ya? Iya. Bagi dun sanak alun tahu memintih ku artinya menghadang. Menghadang kalau istilahnya ada talakuang wa anyui di tangan ye misalnya kan, antu dipintih dulu. Jangan supaya jangan anyuinya. Manyawa ku artinya mambi aye. Mambi aye di ilia. Bakok di ilia manyawa aye tu di dulu muanya nak mak. Sebab badek baik itulah sifat orang Minangkabau merendah-rendah. Dia orang Minangkabau tu merendah-rendah ngecek. Dia lah orang yang senang dulu, awak nak kemudian. Begitu. Itulah indahnya adat Minangkabau itu. Jadi itulahnya dan sanak kesadonyo sekilih saja tentang alu persembahan simpan duduk. Ba modelnya, ba contohnya kita saksikan yang akan kami tampilkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manula Sultan Baharullah. Ya mbak mak. Sultan sakorek kakiun kami sakorek bala kamari. Indak basibak jo basisia bukan bahinggo jo babati salam kepada tunan masamu. Nyom bak cempuran lego 6 masutan pai 3 tinggal ke 3 bai 7 bilangan. Nama nurip tata adat ronggari mengerit kuku jo surawit bato tu elok karantai. Nagari bakampe suku kotu babua parik rumah dan batungganai ba itu adat nimba pakai. Yo. Datang Quran ni akun kumbuk labu di bawah orang taladang pacar di malah tertimpun. Disembah Tuhan dipuji Sultan ragu matu memandang. Adapun sembah dan mereka datangkan kepada Sultan bak pulang tabiat tengah hari asal 7 sampai alamai. Mulunya kata kadigamak awal nyurun yang kadimulai. Mau di pintu berhadapan sebab ba'ala ada itu. Kuk salah curatan nadak kalam kuk salah babar itu kilap-kilap baik kuknya tumbuh. Konala badan dalam baguru indak dapat demaniru. Kok godang kok kurang juang, kok ketek kurang pupuk, disuntano ke duduk sultan. Patut di ujung kok dipangka, ukur di tengah kok dibari, bari di hati kok tabawakan,
manitia di bawah diartikan kok kurang atuk papagaran, kok kurang susun bak siria. Tagak di pintu ambo asa di lingkung bari juo. Moa di pintu ba dapat sompa sikit saja ke bunyi dengar si Sultan. Lah sampai itu. Allah Sultan. Setentang persembahan nan datang daripada Datuk hadok kepada kami bakih sialik nan datang sabondong pulang setampuan. Yolah kato sagalonan elok rundiang sagalonan bayek matua. Lah data bana ba umpama gurun disapu. Dek alui kilek lah datang, dek licin sayo lah tibo. Alui nak labih bak disapuh, licin na labih bak dijanan. Lama manih gamak nyo sadang lama umpamo santan betapi manih umpamo pisang masak. Ragu tentang itu matua. Yo tabayang juga persembahan datang dari datua. Nang ka menjadi jawe jambo. Yo lah kok kato patui di jawe gayang patui disambut. Patui yo diulang kato datua. Tapi nambah kecil orang matua. Kok jajak kok patui ditikam, batang patui dititir. Ayo kato yo patui ke diulang. Tapi sungguh pun itu. Ditikam jajak kok sipi, dititi batang kok galiak diulang kato kok betuka. Nak jam basu nambah itu matua. Ujung jo pangka ambil tengah nak jadi pesawangan. Manolah ujung penghabisan kato datuk tako hadok kepada kami. Yolah setentang kedudukan kami. Jikok nyo indak selamek semperono. Patui di pangka nyo ke ujung, aluran ke tengah nyo ke tepi, indak kepada tampek nyo. Nan salangkok nyo mana? Umpamo pagaran nang kurang atok, umpamo sirih nang kurang susun. Kan ya begitu bana kata datuk? Bana Ustaz. Mulah begitu kata datuk. Nang kau jadi jawe diambo. Jiko dia agak dipikir panjang matua. Dirunui jo paham nan budi mandirateh jo budi nalui. Yo setantangan kedudukan kami. Lah salamek samparono matua. Jiko tasanda kami lah dinanggadang, jiko tasangkui yo lah tampek nan tinggi. Yo artinya bana. Selamat kita kesadonyo, ndak ada sumbang salahnya, ndak ada jangganya dalam adai. Nyong pamu bak kecil orang matua tampek sampai pangana lapang labai itu adai nam biasa. Abi itu sajalah sambah singkek nambo balik nambo jawe rundiang balik ang kira tua. Sampai Ustaz. Sakiro-kiro. Baitulah don sanak kasadonyo nan dapat kami tampilkan. Baitulah tadi contohnya baan dan persembahan simpan duduk itu. Jadi setiap nagari tentu berbeda. Jadi ko versi kami yang kami buat, nyo betul lah kami hadok kepada angku-angku niat mama nanggadang bahasa batuah. Kami lah merasa keyakinan mama. Yang kami buat ko aduh salah jo kilapai nyo sumbang jo jangganyo tentu mama nggak tahu. Jadi dek kami jolong baguru. Ayo bari mo jo kami sama-sama dek mama. Itulah dun sanak kasadonyo. Ujung penghabisan kata kami bukan tambilang manggulapai tambilang penggali pekuburan. Kami membilang bukan dek pandai, membilang untuk dipersembahkan. Nak dua pantun seiriang, itu tambah cek lagi. Tasi dorong bawa menurun tetukiat di bawah menaki. Nyampang tasuwo dek dun sanak kami nak kurang santun. Rila jo maaf tolong dipelabihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.